Noswaith dda pawb, croeso i'n sesiwn diweddara ni ar Safon Uwch Daearyddiaeth A2, a heno mae ganddo ni Arwel o Ysgol Dyffryn Conwy, Llanrws, sy'n mynd i gyflwyno i chi ar uned 3 y gylchred dŵr. Diolch yn fawr iawn ti, Arwel. Noswaith dda i chi. Gobeithio eich bod chi wedi cael wythnos go lew ac diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo'r ail sesiwn yn dilyn sesiwn wythnos diwethaf ar sgiliau gwaith maes. Felly, fel sydd wedi cael ei ddweud yn barod, wythnos yma, dyn ni'n edrych ar gwaith o fewn y thema craidd yma, uned 3. Mae ddwy rhan yn does, 3.1 i 3.5, dyn ni'n canolbwyntio ar y gylchred ddŵr, ac wedyn y hwyrach ymlaen, dyn ni'n edrych ar y gylchred garbon. So felly, y gylchred ddŵr ydy'r ffocws ar gyfer y sesiwn yma. Beth yn union dwi am ganolbwyntio ar yn y sesiynau yma heno ydy'r edrych ar y cydbwysedd, balance yn dyfa, y cydbwysedd mas yma ar gylchred dŵr fyd-eang. Edrych arno fo yn ei gyfanrwydd. Wedyn, dyn ni edrych ar yr ochr dosbarthiad, sut mae dŵr yn cael ei dosbarthu o fewn y system dalgylch dŵr yma. Edrych ar y storfeydd a maint a sut maen nhw'n gwahaniaethu rhwng wahanol storfeydd a'r rhinweddau, y features mewn ffordd sy'n gwneud nhw'n wahanol. Bwysig wedyn bod ni'n edrych ar y newidiadau yma yn y storfeydd dŵr a sut maen nhw'n newid dros amser. Ac un pwynt penodol dyn ni am ganolbwyntio ar ydy'r cryosffer. Y storfeydd dŵr yna ar rhan yr hew a'r iâ. Ac wedyn yn olaf, dyn ni'n edrych ar dŵr ffô neu llif trostir ar rhan y gylchred ddŵr, neu'r overland flow, ac wedyn y rhan olaf, 3.1.5, dyn ni'n edrych ar y diffygion ar rhan y gylchred ddŵr. Felly, i gychwyn, mae'n siŵr eich bod chi'n hen gyfarwydd efo'r llun yma, efo'r daith addysgol chi daearyddiaeth o flwyddyn 7 reit i fyny at lefel A. Ond dyn ni'n rili tynnu hyn i ddarnau gan edrych ar terminoleg ac edrych ar y balans neu'r cydbwysedd mas. Hylif ydi o, ie, yn newid o hylif i solid ac wedyn nwy. So dyn ni'n edrych ar 3 elfen o state yna, o sut ma'n nhw, sut mae'r dŵr yn symud o gwmpas y system. Ac felly mae'n bwysig i ni edrych ar hyn, edrych ar y system yma yn ei gyfanrwydd daearyddol. A gyda llaw, wrth i mi gofio fan hyn, os oes gennych chi unrhyw fath o gwestiwn i ofyn, plis gofynnwch y cwestiwn. Mae gennych chi ar adnodd yna y tŵl o fewn y chat. Mi fyddai'n parhau i gyflwyno, ond mi fydd Aled digon parod i gofyn i ateb ymddiheuriadau, ateb unrhyw fath o gwestiwn dych chi angen i ofyn, ac wrth gwrs, newn ni geisio ateb ar ein gorau. So felly, na i sôn fwy am y system yma, ond mae'r system dŵr yma yn nifer o gydrannau. Ac gair allweddol sy'n dod fan hyn yn yr ail frawddeg, rhyngberthyn, the interrelationship. Ond un system caeedig. System caeedig ydy hwn lle mae yna ymdreiddiad, trwylifiad i mewn i'r dŵr daear, trosglwyddiadau o un rhan o'r system i'r darn arall, trosglwyddo o'r afon i'r môr. Ac wedyn y bosib dyn ni edrych ar anweddiad i mewn i'r system atmosffer a rhan cymylau yn cyddwyso, anweddu, cyddwyso, cleiaru ac yn creu cymylau. Ac felly mae angen i rili gwerthfawrogi'r system yma bod hwn yn system ffisegol sy'n cynnig storfeydd, llifoedd mewn bynnau ac all bynnau. Felly beth ydyn nhw? Dyn ni rili angen tynnu i ddarnau a gwerthfawrogi'r geirfa allweddol yma, storfeydd.
Rhan fwyaf o ddŵr y ddaear wedi storio fel dŵr halwynog, saline water yn y cefn foroedd. O'r storfeydd dŵr croiw, y prif ffynonellau i'r llenni iâ, Antarctica neu'r Ynys Las, Greenland, a dŵr daear, groundwater. Mae afonydd, llynnoedd a'r atmosffer yn cynnwys cyfeintiau bach iawn o'r storfeydd dŵr bydol yma. Llifoedd, flows yn wedyn. Sut mae flows a llifoedd yn gweithio trwy system? Wel, proses arall ydy hwn sy'n ymwneud â throsglwyddiadau dŵr rhwng storfeydd. Enghraifft, mae'r llif trostir neu dŵr ffô, nifer fawr ohonoch chi yn bosib yn ymwybodol mae overland flow yn cael ei ddefnyddio yn y Gymraeg llif trostir neu dŵr ffô. So felly mae'r llif trostir yma'n trosglwyddo dŵr ar draws arwyneb y ddaear i fan arall, neu gall dŵr ymdreiddio i mewn i'r ddaear. Mewn fel dŵr daear wedyn. Mewn bynnau, inputs, deunydd neu egni. Cofiwch, gall hwn fod yn egni, ynddi? Sy'n symud i mewn i'r system ac o tu allan i'r system. Cofiwch, gylchred dŵr system gaeedig ydy hwn, ond mae pethau yn symud mewn ag allan. All bynnau yn wedyn, dyn ni'n sôn am deunydd neu egni sy'n symud o'r system i'r tu allan. Pennawd pwysig fan hyn, dyn ni'n rili gwerthfawrogi y cydbwysedd mas. Rhyng berthnasoedd, cydblethu, yn cyfuno. Mae pob un yn allweddol i'r llall, yndi? Y mewnbynnau, yr allbynnau, y llifoedd a'r storfeydd. Mor bwysig yn ei gwerthfawrogi hwn yn ei chyfanrwydd. A'r syniad yma o gydbwysedd mas, wel, mae hwn yn mor bwysig yn plethu systemau daearyddol. Mae'n golygu bod cyfaint, yr hyn sy'n cael ei mewnbynnu, yn gyfartal. Meddyliwch am hyn fel rhyw fath o pwysau, rhai sy'n coginio neu fath o sisol, ynddo fe, bod y mewnbwn ac allbwn yn gyfartal i'r cyfaint o allbynnau. Neu, weithiau, bod mwy neu llai yw'r unrhyw newidiadau yma yn y storfeydd. So, mae pethau yn cael ei dynnu a'i dynnu allan. Ar raddfa fyd eang wedyn, mae maint enodol o ddŵr yma yn y system atmosffer y ddaear. Mae o gwmpas 1,385 miliwn cubic kilometrau o ddŵr. Hynny yw, mae yna gyflwr o gydbwysedd mas. Gall y symudiadau gael ei drosglwyddo o'r storfeydd heb effeithio ar gydbwysedd mas. Mae'r anwedd dŵr yn y atmosffer yn cael ei gyfri fesul glaw neu eira ar ôl cyddwysiad, fod newid mewn dŵr yn parhau o fewn y system. Felly, meddyliwch am y system yma, fel dwi'n dweud, o sut mae pethau yn cael ei dynnu o'na, yn cael ei golli, ac wedyn pethau yn cael ei ychwanegu y cydbwysedd, y balans yna. Dwi'n licio'r diagram yma oherwydd dyn ni'n cymryd cam yn ôl i'r adden. Dyn ni'n edrych ar sut mae'r hydrosffer yn cysylltu efo'r lithosffer yna i sôn fwy am y termau pynciol soffistigedig yna mewn munud. Ond mae pob un yn dibynnol ar y llall. Dyn ni'n gweld bod yr hydrosffer neu'r cefnforoedd yn cynnwys 97% o dŵr y ddaear yma. Ac y lithosffer, newn ni edrych mewn munud, y weithgaredd tectonig yma, y lithosffer ar rhan haenau y graig y ddaear. Mae hwnna'n chwarae rôl pwysig. Sut mae hwnna'n cyfrannu at y system gylchred ddŵr. Mae angen meddwl am hwn i gyd. Ac felly o'n ble mae'n cael ei storio? Lle mae'r dŵr yma'n cael ei storio ar draws y byd? Wel, mae yna 3 rhyw fath o graff bar gynnau fan hyn. Dwi'n licio dangos hwn i'n disgyblion ni. Y graff bar ar y chwith, dyn ni'n gweld bod y lithosffer yn cael ei gynrychioli ar rhan i mas o ddŵr yn ei gyfanrwydd. Fel dwi wedi sôn yn barod,
cefnforoedd yn chwarae tua 97%. Wedyn, dyn ni'n edrych ar dŵr eraill wedyn, halennog, dim ond 0.9%. Dŵr croyw, fresh water, dim ond 2.5%. Tynnu hwnna i ddarnau, edrychwch fan hyn ar y fresh water, mae rhewlifoedd, capiau ia, mae hwnna hanner 2.5% yma yn cynrychioli 68.7%, lle mae'r system dŵr daear, the groundwater, yn cynrychioli 30% ohono fo. Wedyn, dyn ni'n edrych ar rhan bach o hynny o'r dŵr croyw i reit ar top y diagram yna canol. Dyn ni'n gallu gwerthfawrogi sut mae'r dŵr yn cael ei gynrychioli ar y ddaear yma. Mewn rhew neu mewn ia, neu permafrost. Pan ni'n edrych ar y cylch Arctic, ardaloedd fel Canada, Gogledd Rwsia, a'r haen uchel yna o'r ddaear yna sydd wedi rhewi, mae'n ia felly. A'r permafrost yma yn cynrychioli tua 69% o ddŵr cleiar, o ddŵr croyw sef yn ar y ddaear. Llynnoedd, 20%. A'r atmosffer wedyn, dim ond 3% ohono fo. System dynamic, system wahanol, lot fawr efo ni werthfawrogi. A mae'n hollol bwysig yn hwyrach ymlaen yn y gyflwyniad yma. Mi wnawn ni weld sut mae gweithgaredd ffisegol y dynol yn chwarae rôl pwysig yn hyn. So felly mae'r dŵr yn cael ei storio mewn 4 system ffisegol, y lithosffer, y tir, hydrosffer fel hylif, y cryosffer, dŵr wedi rhewi fel eira neu fel ia, a'r atmosffer fel yn yr aer wedyn. Fel dwi'n dweud, mae'r rhan fwyaf o ddŵr yn ddŵr ddaear hallt, 97%, dim ond 2.6 yn dŵr daear sy'n croyw ac i gloi mae'r dŵr croyw ar wyneb ac eraill dim ond yn cyfri 1.2%. Dyn ni'n edrych wedyn ar y cyllideb ddŵr y pridd. Dyn ni'n torri'r system yma mewn i darnau penodol ac edrych ar sut mae'r balans yma, y cydbwysedd yma, yn newid dros amser. Ar yr olwg cyntaf, o bosib bod y graff yma yn rhyw gymleth iawn. Enghraifft dwi'n dangos i'r myfyrwyr ac i pobl ifanc ar draws Cymru. Ond dyn ni'n edrych ar ecosystem yn hinsawdd tymherus fan hyn. Hinsawdd ni, y Deyrnas Unedig. Ac wrth edrych ar y graff yma, dyn ni'n edrych ar y chwith, dyn ni'n edrych ar y tymheredd cynedrig o 0 gradd i fyny at 20 gradd. Ar yr uchelyn ar y gwaelod, dyn ni'n gweld misoedd o flwyddyn, ac wedyn yr uchelyn ar y dde, graff hinsawdd i'r raddau felly, uchelyn ar y dde, dyn ni'n edrych ar y glawiad. A sut mae'n amrywio dros amser. Felly mae'r tymheredd, chydig bach o synwyr yn does, dyn ni'n disgwyl efo disgyn yn y gaeaf, Ionawr gan un o fan hyn, a'r Rhagfyr ac yn codi unwaith eto fan y haf, yn y canol, misoedd Mehefin a Gorffennaf. A dyodiad, precipitation, glawiad, eira. Dyna sut dyn ni y glaw yn disgyn, neu mae eira yn disgyn fel precipitation, fel dyodiad, yn newid dros cyfnod flynyddol, cyfnod o amser flwyddyn felly. Ac yn y rhan na, dyn ni'n gweld sut mae'r dŵr daear yma yn newid. Ym mhwynt da, mae dyodiad yn fwy nag anwedd trydarthiad. Anwedd trydarthiad gyda llaw yw'r evaporation anwedd yna o'r planhigion, sut mae yn cael ei chwysu pan mae planhigyn yn chwysu ac yn codi i'r aer, y atmosffer. Mae'r storfa dŵr yn yn llawn yn y pridd. Felly mae digon o leithder moisture ar gyfer y planhigion, a maen nhw'n ffynnu. A mae'r dŵr ffô i'r afonydd yn cael ei ailenwyr gyda'r cyflenwad dŵr daear. Symud ymlaen wedyn, ymlaen at Ebrill, Mai yn enwedig, dyn ni'n gweld yn pwynt B sut mae'r cyllideb dŵr yma yn newid yn y pridd. Wel yn B, dyn ni'n gweld bod proses o anwedd trydarthiad
yn fwy. Pam felly? Wel, dyn ni'n gweld llawer iawn fwy o heilwen, mae'r tymheredd yn codi. Fwy o heilwen gyda ni, so felly dyn ni'n disgwyl i lleithder yma yn y pridd i ddisgyn llai o ddŵr ddaear. Ac mae planhigion yn dibynnu ar dŵr ddaear sydd wedi storio. Oherwydd does dim llawer iawn o law gyda ni. Dodiad yn disgyn, tymheredd yn codi. Wedyn yn C, dyn ni'n gweld reit uwch ben y diagram yma, lle mae dyodiad yn bryn, tymheredd yn uwch. Mae'r colledion trwy anwedd dydarthiad a ddefnydd planhigion wedi defnyddio'r holl ddŵr ddaear sydd wedi storio. Felly, os ydy'r ardal yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cynydau, tir ffermio er enghraifft. Tir arable land ar gyfer de-dwyrain Lloegr sy'n dibynnol iawn, dyn ni'n gweld bod y balans yma'n newid. Os yw'r ardal yma yn rhan de-dwyrain Lloegr yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cynydau, mae angen i ddyfrhau a dyn ni'n gweld tipyn o hyn yn ardaloedd yma, mwyn cynnal y twf planhigion. Wrth symud ymlaen at D, dyn ni'n gweld bod y lleithder yma yn y pridd yn parhaol, ac felly mae yna cyfnod y sychder, cyfnod lle mae'r planhigion yma yn goffod addasu ac oroesi i'r sychder mawr yma. Ond erbyn y tymor y Hydref yn pwynt E, dyn ni'n gweld y dyodiad yn cynyddu unwaith eto, a mae'r pridd parhaol a mae'r planhigion yn E yn ail dyfu. Mae'r storfa dŵr pridd yma yn dechrau ail-lenwi. Ac yn y diwedd, mae'r balans yn ail-ffurfio. Dyn ni'n nôl yn ffurfio rhyw fath o cydbwysedd yma, lle mae'r terfyn ddŵr gyda ni. Felly mae'n bwysig gwerthfawrogi yr is-system yma o fewn y gylchred ddŵr, y cyllideb ddŵr pridd yma. Nifer iawn ohonych chi, mae'n siŵr wedi edrych ar y dŵr ddaear neu storfeydd underground aquifers yma. Aquifers cronfeydd tanddaearol. Wel, mae'r map yma yn dangos sut mae dosbarthiad y cronfeydd tanddaearol yma. 30% o ddŵr croew y byd wedi storio mewn creigiau dyn ni methu gweld o dan ein ddaear ni, ac yn ffurfio cronfeydd tanddaearol enfawr o'r enw dyfrhaenau o bosib. Mae'r rhain mor bwysig, a byddwn ni'n gweld mewn munud pa mor bwysig ydyn nhw i bodau dynol. Ac wedyn dyn ni bod yn chydig bach fwy soffistigedig ar rhan ein dealltwriaeth ni o sut mae'r pridd yn chwarae rôl pwysig a'r fathau o daeareg i'r cronfeydd tanddaearol yma. Dyn ni'n cysylltu hwn yn i creigiau anathraidd ac creigiau athraidd. Cofiwch, dyn ni'n cysylltu yma i nôl i'r unedau llifogydd yn ei blwyddyn 12 ac yn ôl i cyrsau tygau ni. Ac felly, sut mae hwn yn gwahaniaethu? Sut mae daeareg yn chwarae rôl pwysig ac yn creu cronfeydd tanddaearol yma? Wel, mae cronfeydd tanddaearol yn fwy cyffredin i weld mewn creigiau megis siarc a thywodfaen, creigiau athraidd, creigiau mandyllog. Dyn ni'n gweld fan hyn, ar y diagram ar y chwith, dyn ni'n gweld sut mae y dŵr yn gallu ymdreiddio trwy'r pridd i mewn i'r ddaear. Daeareg yn yr achos yma chwarae rôl pwysig, a lle mae dŵr yn mynd mewn i'r graig yn uniongyrchol, lle mae'r gwyneb y tir yn hollol agored, a fel dwi'n dweud, gallu ymdreiddio yn i lawr i'r dŵr daear. Ond cyferbynnu i hyn, lle mae craig yn fwy solid, yn fwy cyfnerthedig i'r raddau, yn fwy athraidd, clai yn yr achos yma, mae'n llawer fwy mandyllog, yndi? Tywod yn enghraifft clai yn ddehiriadau, yn enghraifft da o hyn, lle mae lleithder y dŵr yn cynhyddu, gan fod dŵr yn cael ei drosglwyddo'n hawdd drwy'r mandyllau, mae clai yn dueddol o storio dŵr, gydag ychydig iawn o trosglwyddio dŵr yn digwydd. Felly, dyn ni'n gweld rôl pwysig unwaith eto o craig athraidd ag anathraidd a sut maen nhw'n creu y cronfeydd dŵr wahanol yma. A dyn ni'n gweld y diagramau yma, a mi wna i bwysleisio yn hwyrach ymlaen a sôn am diffygion dŵr pa mor bwysig ydy cronfeydd tanddaearol yma. Ond yn dwyrain Affrica,
a diffeithdiroedd Affrica dwyrain canol. Dyn ni'n gweld nifer fawr o'r rhain. A cafodd rhain i greu i'w ganlyniad ecosystemau ac amgylcheddau fod yn wahanol iawn miloedd o flynyddoedd yn ôl. Gweithgaredd tectonic yn chwarae rôl pwysig a symudiad y lithosffer dros amser, pan roedd hinsoddau a rhanbarthau yn llawer fwy gwlyb. Ond dyn ni'n gwybod erbyn hyn, rhannau o anialwch Affrica, Awstralia, maen nhw'n diffeithdiroedd poeth yn dyn. Ond yn ganlyniad i'r adeg gwlyb yma, mae nifer fawr o'r rhannau o'r byd yma efo cronfeydd tanddaearol. Ond mi fyddwn ni'n gweld sut mae bodau dynol yn manteisio ar rhain yn hwyrach ymlaen yn y sesiwn yma ac yn arwain at diffygion a problemau oherwydd gormodedd o echdynnu, extraction, i gymharu â rheina sy'n cael ei ailenwi, replenish. Chi sy'n astudio ar rhan yma o'r cwrs, mae angen chi werthfawrogi sut mae'r cryosffer, sy'n mae dŵr yn cael ei storio fel rhew neu fel ia, yn newid dros amser. Geirfa allweddol sôn am y cyfnod rhyng rhewlifol a'r cyfnod rhewlifol. Dros amser mae'r cryosffer wedi newid, mae'r balans wedi newid, cydbwysedd wedi newid. Felly yn y tymor hir, mae'r ystod o cyfnodau rhewlifol y gorffennol, cynyddodd croniad, mae croniad o ia a thyfodd y cryosffer mewn maint fwy o rhewlifoedd, o glaciers, fwy o capiau ia, storio yn y solid yma. Wedyn, yn yr oesoedd cynnes, dyn ni yn cyfnod rhewlifol ar hyn o bryd. Wel, mae'r cryosffer wedi crybachu a'r storfeydd y cefnfor yn tyfu. Synwyr yndi. Mae'r capiau ia yma yn yr oes cynnes a'r rhewlifoedd yma wedi ymdoddi. Ac felly dyn ni'n gweld codiad yn lefel y môr yndyn, oherwydd tymheredd uwch a chyfradd o abladiad ia cynyddol. Ac yma angen i gwerthfawrogi y cyfnewid blynyddol yma. Mae newidiadau tymhorol, seasonal changes yn does. Gair allweddol fan hyn chi sydd wedi astudio rhewlifoedd yn flwyddyn 12, mae'n siŵr eich bod chi'n hen gyfarwydd efo croniad ag abladiad. Wel, mae hyn yn arwain at newidiadau mewn llifoedd dŵr a storfeydd dŵr mewn ardaloedd rhewlifol. Meddyliwch am ardaloedd y Tibetan Plateau, lle dyn ni'n meddwl am mynydd Everest yn dyfa. Newidiadau sydyn dros tymor. A beth sy'n angen i werthfawrogi fan hyn ydy'r balans neu equilibrium. Mi'n siŵr mi ddewch chi fwy ar draws hyn yn y sesiynau yn hwyrach ymlaen, equilibrium neu balans yn bwysig iawn i ni ddeall. Felly, os oes yna cydbwysedd rhwng croniad, accumulation yn y gaeaf, lle mae gen i llawer iawn o eira, ac abladiad, neu tynnu i ffwrdd yn yr haf, mae'n ffurfio rhyw fath o equilibrium cyflwr sefydlog. Ie, rhyw fath o seesaw effect, unwaith eto yna fe. Mae gen i ni croniad, mae gen i ni abladiad. Wrth iddo fo balansio allan, mae'n creu equilibrium cyflwr sefydlog. A mae'r diagram yma yn crisialu beth dwi newydd sôn am. Dyn ni'n gweld hyn yn digwydd yn aml iawn. Dyn ni'n gweld croniad o ganlyniad i fwy o tymheredd is a fwy o eira yn disgyn yn y gaeaf, ac wedyn yn y haf, dyn ni'n gweld yr enciliad yma, a'r rhewlifoedd yma yn cilio i nôl i fyny'r dyffryn. A mi da ni sylw yn sydyn iawn at beth dwi wedi chyleo yn fyna. Yn ystod y degawdau diwethaf, wel, mae hinsawdd y byd wedi cynhesu gan achosi'r linell cydbwysedd yma i symud i uchderau uwch. A mae hyn yn peri gofid yndi. Dyn ni gallu meddwl am sut mae gweithgaredd dynol. Meddyliwch am cwestiwn arholiad. Sut mae gweithgaredd dynol, gweithgaredd anthropogenig,
mi wna i sôn fwy am hynny mewn munud, yn effeithio ar y balans dŵr. Wel, meddyliwch am y equilibrium yma mewn tirffurfiau a mewn ac yn y cryosffer yma. Sut mae'r balans dŵr yma yn newid o ganlyniad i abladiad a croniad ac effaith dynol arno fo. Ac i grynhoi beth i newydd sôn, wel, dyn ni'n disgwyl i storfeydd dŵr croesfferig fynd trwy ostyniad parhaol oherwydd newid hinsawdd anthropogenic. Llawer llai o ddŵr yma yn cael ei storio o fewn rhewlifoedd a capiau A. Yn yr hyd dymor, o ganglyniad i gweithgaredd anthropogenic, gweithgaredd dynol, yn effeithio ar brosesau trosglwyddo dŵr byd-eang. Mae'r system yma yn newid, yn cyflymu o broses, newid ar un balans, newid i'r un storfa i'r storfa arall. Wel, byddai trosglwyddiadau dŵr mawr o'r tir y cefnfor yn dilyn petai llenni iâr yn Islas ac Antarctic yn toddi. A mae'n ei symud ymlaen at hwn. Y Greenland Ice Sheet, y llen iâr yn Islas. Wel, mae iâ dŵr croyw sy'n dadmer yn cael effaith difrifol ar lefelau'r môr. Petai'r holl pegynau'n dadmer gall arwain at gynnydd o 60 metr yn lefel y môr. Newid mawr syfrdanol. A mae'n siŵr eich bod chi wedi edrych ar yr enghraifft yma, edrych ar y môr aral. A mae'r delwedd dwi'n dangos fan hyn yn dangos sut mae y system yma yn newid dros amser. Dyn ni'n gweld sut mae lleihad wedi bod yn y môr yma. Dyn ni'n edrych ar diffyg. Dyn ni'n edrych ar broblemau mawr yn ardaloedd y Kazakhstan, Uzbekistan felly. Ac o ganlyniad i hyn yn y môr aral, gweithgaredd dynol o ddwraidd y broblem yma. Dyn ni fel daearyddwyr angen gwerthfawrogi bod ecosystemau yn newid, bod systemau dŵr yn newid, a bod ar un adeg bod y môr aral oedd y 4ydd môr mewndirol mwyaf yn y byd, yn ymestyn dros 68,000 kilometr sgwar. Mae wedi tynnu nôl, mae wedi crybachu'n gyson ar ran ei maint ers y 60au. Cyfres o gynlluniau o'r ôl llywodraethol yn yr achos yma, Sofietaidd oedd yn dargyfeirio diversifying. Llawer iawn o'r dŵr yn manteisio ar hyn ac o ganlyniad yn llifo dŵr allan y môr aral. Echdynwyd llawer iawn o'r dŵr i dyfrhau ffermydd ffrwythau a chotwm mewn ardal, credwch neu beidio, oedd ddim yn ffafrio ar gyfer ffermio. Roedd gofynion i dyfrhau cotwm yn gyfrifol am gyflymu'r lleihad yn y môr aral, ac heddiw dim ond 10% o'i arwyneb gwreiddiol sydd ar ôl. Newid syfrdanol. A unwaith eto, dyn ni'n gweld dros amser, dyn ni'n gweld y newidiadau yma ar ôl gweithgaredd dynol, sut mae o'n cyflymu'r broses neu'n effeithio ar y system dŵr yma. Un rhan sy'n angen ei werthfawrogi ydy y rôl a'r system graddfa fwy bach, system fwy lleol neu graddfa fwy lleol. A sut mae gweithgaredd dynol gallu effeithio ar y system llif trostir neu llethr bryn. Wel, dyn ni'n gwybod o ganlyniad yna ar rhyngberthynas yna rhwng gweithgaredd dynol sydd mae stormydd yn yr achos yma gallu fod yn fwy dwys, intensify, ac os dyn ni'n newid y system yma, sut mae stormydd fwy dwys yn gallu cyflymu'r dŵr ffô. Ar ôl y llethr bryn yma, llif trostir yn cyflymu ac yn fwy dwys yn yr afonydd, yn creu fwy o anweddiad. Meddwl unwaith eto am rôl ffermio, gweithgaredd anthropogenic. Sut mae dyfnhau neu
yn mynd yna efo JCB ac yn blaen, dyfnhau ffosydd, ac sut mae dŵr yn cael ei dreinio yn tir yn arwain at ddŵr ffo cyflym iawn. Ac yn olaf, dyn ni'n cyfeirio at cae gathraidd ac anathraidd, sut mae trefolu. Trefolu gallu newid arwyneb y tir. Newid sut mae tarmac yn yr achos yma yn gallu creu tir anathraidd lle nid yw dŵr yn gallu ymdreiddio mewn i'r tir. Felly mae'r balans yma'n newid, mae'r cydbwysedd mas yma yn newid. Rhwng berthynas yna rhwng gweithgaredd dyn a gweithgaredd llethr bryn yn chwarae rôl pwysig. Dathgoed pigo, sut mae'r rhyngipiad yn gallu newid, llai o rhyngipiad, llai o ymdreiddiad i mewn i'r tir, fwy o llif troster, llai o dŵr daear. Ac un peth sy'n angen i werthfawrogi ydy sut mae'n newid dros miloedd o flynyddoedd. El Nino, mae'n siŵr eich bod chi wedi cyfeirio at hwn yn eich gwaith yn barod. Ond ffenomenon ydy hwn sydd yn digwydd bob 3 i 7 flwyddyn ac fe'r arfer yn parhau tua 18 mis. Yn ystod cyfnod El Nino, mae dŵr cynhesach yn cymryd lle dŵr oer a geir fel rheol ar ger arfordiroedd Peru. Ar yr un pryd, dyn ni'n gweld sut mae dŵr yn gynhesach yn ardaloedd Awstralia ac Indonesia yn oeri. Ac o ganlyniad i hyn, dyn ni'n gweld newidiadau yn hinsawdd. Amodau sych iawn yn dilyn mewn rhannau o dde-ddwyrain Asia ac India, dwyrain Awstralia, de-ddwyrain Unol Daleithiau America a chanolbarth America. Lle a llawer arall, dyn ni'n gweld yn y newyddion er enghraifft, dyn ni'n gweld dyodiad yn cynyddu ar draws rhannau o ganolbarth a dwyrain a cefnfor tawa. So'r El Nino yma yn chwarae rôl pwysig a sut mae'r system dŵr yma, sut mae'r hinsoddau yn newid, sut mae'r balans yma, yr rhyngberthynas yma rhwng cronfeydd dŵr y môr a'r atmosffer yn newid. A dyn ni'n gweld wrth yr infograffig yma sut o bosib mae hwn yn cael effeithiau mawr ar economi y byd. Severe drought in Australia could devastate production of wheat and crops. Dyn ni'n dibynol iawn ar rhannau yma o'r byd, ar rhan ein porthiant, ar rhan ein bwyd ar gyfer grawnfwyd ac yn y blaen, rhannau America, Australia. Dyn ni'n gweld wedyn cyfnodau monsŵn yn India, lle dyn ni'n cael lleihad yn nifer o reis a grawnfwydydd wahanol dyn ni'n cael o'r rhan yna o'r byd. So felly, mae yna gyswllt pwysig i economi yr byd fan hyn. Ac dros amser, dyn ni'n gweld sut mae'r newid dros milynia. Cylchredau Milankovic yn chwarae rôl pwysig. Pob 100 mlynedd, dyn ni'n gweld bod yr orbit yn chwarae rôl pwysig. Yn newid y mewnbwn solar yma. Yr ogwydd yn newid o 23.5 gradd ar hyn o bryd, ond wedyn pob 41,000 o blynyddoedd, mae'n newid yn agosach, yn bellach i ffwrdd. So felly mae yna newidiadau yn ymbeledriadau solar. Ac echelyn wedyn yn newid dros 22,000 o blynyddoedd. Felly, i grynhoi fan hyn, dyn ni'n gweld bod effaith dyn yn cael ei rhagweld fel effaith mawr. Mae air cynnes yn dal fwy o leithyr, felly mi bydd newid hinsawdd yn arwain at fwy o amrywiadau yn dyodiad fyd-eang. Mi ardaloedd poeth, ecosystemau poeth, dal ddisgwyl i barhau i gael dodiad lefelau isel. Ond ardaloedd sydd o risg uchel o sychder yn parhau i gynhyddu. Ond Deyrnas Unedig yn disgwyl i gael hafau poeth a gaeafau mwyn, ond llawer fwy o law. Mae'r trosglwyddiadau yma o'r tir i môr wrth i capiau ia ymdoddi, dyn ni'n gweld ehangiad yma mewn yn y dŵr ac felly dyn ni'n gweld codiad mewn lefel y môr. Mae angen i werthfawrogi wedyn sut mae newidiadau yma mewn storfeydd dŵr dros cyfnod o amser. Gweld sut mae'n newid yn tymhorol, dyn ni wedi sôn am barod am y croniad ac abladiad rhewlifol, wedi sôn am El Nino,
sut mae hwnna'n gallu newid dros blynyddoedd, a Milankovic wedyn yn newid o cyfnodau rhewlifol a rhwng rhewlifol yma. Felly, mae'r gyrchedd dŵr yn cynnwys nifer o storfeydd a llifoedd. Mae'n system caeedig, am ble mae'r dŵr y byd yn cael ei gadw. Mae llifoedd mewn ac allan o'r system yn cael ei alw'n mewn bynnau ac all bynnau. Mae'r cryosffer yn chwarae rôl pwysig. Ond yn hanesyddol, mae maint y cefnforoedd a storfeydd croesfferig wedi newid dros cyfnodau. Yn y dyfodol, mae gweithgaredd anthropogenig mynd i chwarae rôl pwysig. Dwi'n symud mlaen yn sydyn i gloi yn edrych ar pam mae'n glawio. A mae'n siŵr eich bod chi wedi edrych ar hyn, mae glaw tirwedd neu glaw orograffig yn chwarae rôl pwysig, a sut mae y cymalau yn gorfod codi, cleiaru a cyddwyso dros y mynyddoedd, a glaw felly yn disgyn. Yr ail achos y dodiad, dyn ni'n ymwybodol o glaw darfidol neu convectional rain. Tywydd neu glawiad dyn ni'n disgwyl cael yn ystod yr haf. Tebygol iawn yn ystod y haf o'r rhan yma o'r byd yn y Deyrnas Unedig, ond glawiad darfidol yn debygol iawn o gwmpas y cyhydedd, lle mae ymbylydrad yr haul yn crasu y lithosffer neu gwyneb y ddaear ac yn creu cymylau, yn gwresogi'r tir. Yn olaf, un achos ydy'r glaw ffrynt. Dyn ni yn y Deyrnas Unedig yn cael tua 100 o'r rhain pob blwyddyn, lle mae'r aer oer yn cyfarfod efo aer cynnes. Ac felly mae masau o aer pegynol a thrafannol yn cwrdd yn lledradau canol ac yn creu glaw. Mae eisiau ni feddwl wedyn am pa mor bwysig ydy hyn ar gyfer graddfeydd. Wel, mae glawiad orograffig, glaw tirwedd, yn ffenomenol cymharol lleol, lle mae glawiad darfidol, fe dwi wedi sôn yn barod, yn digwydd fel arfer o gwmpas y cyhydedd ar raddfa fyd eang. Ond unwaith eto, mae angen i dall y cydbwysedd yma y gweithgaredd anthropogenig, sut mae cyfraddau anweddiad evaporation yn gallu newid o ganlyniad i arwyneb wahanol. Arwynebau tarmac tywyll yn cynhesu'n gyflym, neu falle arwynebau fwy gwyn, lle ni'n edrych ar yr albedo effect yn adlewyrchu fwy o ymbyledrau haul, ac hynny gallu newid y balans. A mae yna ddau mecanwaith mae angen ni feddwl amdan. Y mecanwaith gwrthdaro a'r proses Bergeron-Finderson. Hwn yn gyntaf, dyn ni'n edrych ar sut mae cymylau'n ffurfio ar uchder yn cynnwys cymysgedd o ddefnyddau dŵr a chrisialau ia. Mae chrisialau ia yma'n tyfu'n gyflym trwy ddenu anwedd o ddefnyddau dŵr. Wel, yn y diwedd, beth sy'n digwydd i'r rhain bod y chrisialau yma yn rhy fawr i gael ei dal i fyny'n uchel. A beth sy'n digwydd iddyn nhw wedyn, wrth iddyn nhw gwympo'r tir, maen nhw'n pasio trwy aer ac yn cynhesu ac yn toddi i gynhyrchu glaw. Un theori fach arall ydy'r collision process. Mae hwn yn esbonio glaw yn y trofannau cynnes, lle dyn ni'n cael rhyw fath o particles, grynynnau yn ffurfio. Cnewyllyn cyddwysiad enfawr, grynynnau halen yn enghraifft. Meddylwch bod y particle yna a pethau yn ffurfio o'i gwmpas yna. Rhyw fath o seed neu hadau, lle mae defnyddau dŵr yn cronio gwmpas yna. Mae'r defnyddau enfawr yma yn cwympo ac yn gwrthdaro gyda'i defnyddau llai o faint ac yn cael eu hamsugno. I gefnogi'r theori hwn, mae glaw mawr annisgwyl a fflach lifau mewn ardaloedd sych yn dangos sut gall niferoedd uchel o ddefnyddau glaw mawr gael eu greu'n gyflym. A dwi'n cyfeirio chi fan hyn at ffynonellau eraill megis YouTube a defnyddiwch y ffynonellau yma i helpu chi esbonio hwn ymhellach. Felly, gan feddwl wrth i ni symud ymlaen, sut mae achosion ffisegol a dynol yn gallu creu gormodedd yma o ddŵr ffo. Dwi'n tynnu sylw at un neu ddau peth fan hyn. Mae'n gychwyn ar y dde edrych ar sut mae ni fel gweithgaredd dyn gallu cynyddu'r gormodedd o ddŵr. Trefoli, creigiau anathraidd yndi.
lle mae arwynebedd tîn yn athraeth yn cyflymu neu cynyddu'r rôl yma o llif trostir. Mae arwynebau concrit y tharmac yn cynyddu llif trostir ac felly yn effeithlorwydd ymdreiddiad trwy lif a storio pridd. Wedyn yr ochr arall, wel, dyn ni'n edrych, dwi wedi sôn yn barod falle ar gyfer cyfnodau o monsŵn, cyfnodau tymhorol, lle mae tymor arbennig o wlyb y monsŵn yn creu hinsawdd cyson mewn ardal. A Mangalore yn de-orllewin India, mae dros y ddwy rhan o dir o law yn disgyn yn bob flwyddyn ac yn digwydd mewn un cyfnod o 3 mis, o mis Mehefin i fis Awst bob blwyddyn. Ac yn ola, dyn ni'n meddwl am y diffyg yma yn y gylchedd ddŵr. Wel, mae'n siŵr eich bod chi wedi gweld delweddau fel hyn yn aml iawn, pan mor allbynnau yma yn y cylchred ddŵr yn gormod o anweddiad, gormod o trydarthiad ac arllwysiad afon, yn fwy nac ydi o rhan mewnbynnau. Caiff diffyg dŵr yn e-sgol a hir barhaol at ei gatgereiddio fel sychder felly. Dyn ni'n meddwl wedyn am flwyddyn diwethaf lle mae sychder wedi bod yn flwyddyn 2000, lle mae lefelau dŵr, lle mae arllwysiad ar afon yn disgyn. Mae'r rhan fwyaf o gwmnïau dŵr yn gallu cynnal gwasanaethau dŵr i gwsmeriaid, ond wedyn mae angen i feddwl am y balans ac y problemau mae hyn yn achosi ran hinsawdd dros amser. Felly ydy o'n ffurfio equilibrium, sut mae'r equilibrium neu cyflwr sefydlog yn newid dros amser. Newid hinsawdd wedi cyfeirio yn barod sut mae hwn yn gallu creu diffygion yn y lefelau dŵr. Ac yn olaf, dwi wedi cyfeirio at hwn yn barod yn edrych ar y dyfrheinau neu'r dŵr sydd yn y cronfeydd tanddaearol yma. Pwysig iawn yn y craig waddodol yma. Mae dŵr sy'n trwylifo i lawr gan ddisgyrchen i mewn i'r haen waddodol yn cael ei storio yn y dŵr fel dŵr daear. Felly mae angen i werthfawrogi sut mae systemau yma yn newid dros amser a sut mae echdynnu dŵr yn gallu chwarae rôl pwysig a sut mae'r system tanddaearol yma yn newid neu yn gostwng dros amser, gan feddwl am broses o newid hinsawdd. A'r disgwyliadau yma o'r rhan dolenni adborth, lle mae'n cael adborth neu feedback effaith positif neu negyddol. Newid hinsawdd dros amser, dyn ni'n gwybod yn cael effaithiau negyddol, lle i rhai rhannau o'r byd mae'r adborth yma yn gallu bod yn bositif, lle dyn ni'n gallu gweld adborth positif mewn fwy o ddyodiad. Ac felly mae hynny yn cyfrannu at fwy o law ac yn felly helpu y cyfnod o sychder yma ar rhannau o Sahel. So felly mae'r balans yma neu mae'r cydbwysedd yma yn chwarae'r rôl pwysig. Ac i gloi y sesiwn yma, dyn ni'n gweld sut mae cysyniadau arbenigol yn chwarae'r rôl pwysig. Causality neu achosiaeth yn y Gymraeg yn newid. Sut mae pobl yn gorfod addasu dros amser. A lefelau yma o risg o fewn y system yma. Sut dyn ni yn gwerthfawrogi y risg yma ar y system dŵr croyw, ar y system tanddaearol, os dyn ni'n echdynnu gormodedd o ddŵr, a sut mae'r graddfeydd yma yn newid dros amser. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar y sesiwn yma. Mi gobeithio ein bod chi wedi cael budd o'r sesiwn yma ac gwerthfawrogi sut mae'r system dŵr yn cydweithio ac edrychaf yn fawr iawn i groesawu chi unwaith eto at y sesiwn nesaf, lefel A, uwch gyfrannol sy'n digwydd nos Lun nesaf ar y 15fed o Fawrth. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn, Daearyddiaeth. Wel, does na ddim cwestiynau yn y chat, so wnawn ni dod â pethau i ben y fan'na.